Ya mensen, odi, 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 lespeki na grani. Zaga basi, mi e bari un alamala odi tapu Radio Guya Konfo, YouTube, Facebook, mi e bari un alamala wan bigi kona ini a program A Konfo na wi sani. Èn lespeki na grani, lespeki nanga sakafasi, na nen fu na nen fu tata. Obia fu obia, gado fu gado, konfo fu konfo, tyiman fu tyiman, kaba fu kaba, profe fu profe. Mi e bari un alamala dape wan bigi odi. Mi pikin fu pikin, mi pikin fu gron, mi pikin fu busi, mi pikin fu liba, mi pikin fu sabana e bari iniwan sama. Konfo, obia, tyiman, un alamala mi e bari odi tide tapu wan sonde, tapu moederdag san den man poti tide. Mi e feliciteer ala den mama, den papa tapu a dei disi, maar moederdei na wan sani san de ala dei, a no wan dei nomo tapu a grontapu na moederdag, of wan yari na moederdag, mensen. Ala dei yu mus teri yu mama, yu taigi yu mama, mama, grantangi gi yu tyari mi kon a grontapu. Winsi san de, yu taki en grantangi, èn no abi noiti trobi nanga yu mama, bika a no bun, bika na wan mama, mensen. Un ferstan? Mensen, dan mi e bari ala sma san ben abi fiyari ini den dei san pasa. Den wan san podo ben abi dansi, den dansi te, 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 te. Mi e feliciteer un alamala lesi anga bigi dei. Èn mi sabi dati un nyan, un dringi, un prodo. Èn mi e feliciteer un alamala. Den sma san go beri sama tide anga den dei san pasa, mi e kondoleri un alamala anga verlies anga fa fu un lobiwan. Èn den wan san e siki, un kon es'esi kon baka mindri un lobiwan, mensen. Lespeki nanga grani. Èn mi e taigi un ya so tide tapu a dei disi, mi e feliciteer ala sma tu san ben abi wan bun, bun dei tide, winsi a no ben de yu fiyari dei, ma yu ben abi wan bun dei tide, mi e feliciteer yu tu nanga a dei dati, mensen. Lespeki. Èn mi e bari odi gi den sma tapu Facebook, un alamala den san de tapu Facebook, mi e bari un alamala wan bigi odi. Lespeki nanga grani, bika a lespeki mus de gi iniwan, bigisma, pikinsma, a no trobi of bigi de, mensen. Mi e gi un alamala grani, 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 grani na lespeki fu obia, mensen. A so. Mensen, mi wani taigi un alamala san, ei, kon sabi unsrefi san, ei, hori na konfo, a geestelijke ini unu, èn waka nanga den, sribi nanga den, bika na so den de, yu no e si den. Ma mensen, mi wani taigi un tide, mi weri mi veld, èn un sabi suma e weri veld. Brada sa, efu un no sabi suma e weri veld, na meester Bagru, tyiman, e weri veld, mensen. Te yu si a man, a man e prodo, a man e waka so anga syatu bruku, dan anga redi bruku fu a man, dan a man e prodo kon, dan a man e weri so, mensen. Na man dati, mensen. Na so a de, mensen. Mi luku moi, ara. Mi moi gevaarlijk. Dan dati a bakru taki a tita moi, ta moi. Èn mi moi, yu ito, mensen. A so. Mensen tapu Facebook, odi, odi, Radio Guya Konfo, odi, odi. Tapu YouTube, odi, odi. Brada nanga sisa, un alamala san de a lontu. Brada, mi e taigi un wan sani. A geestelijke wereld, konfo na fu lobi, na fu brasa, na fu prisiri, a no de sari, te sari de, dan a no bun, mensen. Yu mus meki en na yu fasi. Èn daarom, mensen, yu mus lobi yusrefi, yu mus bribi ini yusrefi. Èn waka na pasi san den konfo e sori, mensen. Dan ala sani o go oké, ma no altijd a de so, ma son leisi makamaka de. Ma altijd yu no frede gi den, ma kan waka pasi, mensen. Dan ala sani o go switi. Mensen, tide wi o taki abra tori go doro. A sidon konfo san den man e taki nanga mi e taki sidon a bangi konfo obia, mensen. Wantu sma aksi mi fu go doro nanga a tori disi, èn mi o go doro nanga a tori fu a sidon konfo san den man e taki, ma na sidon na bangi. Den man e taki sidon konfo, ma wortu a no sidon, na sidon a bangi obia. Yu no abi sidon konfo, yu abi sidon a bangi obia. Den man e taki sidon obia, ma a no de sidon obia. A sani na sidon a bangi. Te yu sidon a bangi, betekent a de so taki na obia fu yu sreka na fasi, na wan obia. Dan yu sidon a bangi, dan winsi suma kai yu, winsi a no trobi sortu sma kai yu, sortu konfo kai yu, kon bari yu fesi, yu leki sidon Poti en so, sidon a bangi en obia. Problem no de, yu e lusu a tori, bam, bam. Ma yu sabi san ede den man taki, den man tyari a wortu kon, sidon konfo. Omdati den man wani meki wan prati kon. Mensen. Wan prati san den man wani meki kon tussen obia. Omdati san ede, te yu go na fesi wan obia, mi o gi wan voorbeeld, mensen. Te yu go sidon fesi wan obia, yu o go. Dan obia dati, kande a man poti en, weri ala en bui. A man poti en futu tapu kande broko batra, of tapu wan weti krosi, of tapu, of ini a dri futu patu fu en, of wan sani de tapu a doti, dan a man poti en, of a man poti futu na a loktu. Mensen. Ma dan te yu go na wan tra obia baka, dan yu si a obia dati sidon, a teki wan bugru ini en anu, wan faya bugru, a teki, dan a hori en ini en anu of a wrefi en gi en heri skin, dan a obia fu en e bari kon. Yu go na wan tra obia baka, a man dati teki en sekiseki, a bigin sekiseki en seki, dan a obia fu en bari. Ma dan yu go, yu doro na mi now. Dan wi o taki abra mi now. Te yu doro na mi, dan mensen, dan mi sidon, dan kande mi poti wan sani na mi skin, of son leisi mi no poti noti na mi skin, dan a obia fu mi e taki nanga yu kaba. Den man dati, den man ben taki na sidon obia. No, no, no. Na sidon a bangi obia. Ini obia, a no trobi fa yu kon, a no trobi fa yu waka doro, a man na wan sidon a bangi obia. A man sreka na fasi. A man na wan obia, a no sidon, no, a man sidon, a obia dati sidon a bangi. Den obia san den man san, kon poti en so. Den libisama san e prei obiaman, den man dati no sidon a bangi srefsrefi. Un ferstan? Sanede den man e tyari a wortu sidon obia, na fu tyari wan prati. Na so, a wan sortu, omdat kande den man no sabi, dan den man e taki sani nanga den mofo. Ma sidon obia no de. A sani de, sidon a bangi obia, omdat san ede, a difrenti fa wan obia sreka. So obia, yu e go na en, a man abi wan vertaalman de na en sei, mu vertaal gi en, bika obia dati e taki Kromanti, a no man taki a Kriyoro, a no sreka na fasi dati fu taki a Kriyoro, a Apuku kande de, a no e taki na Kriyoro, dan yu abi wan, den man e taki wan vertaler. Ma son leisi tu, toch, a kan de so tu taki wan sani, a sreka no waka na fasi so. Na a no waka, a no sreka na fa. Want a vertaler mus abi na a obia, a mus sabi a obia tongo, a mus man, a obia fu en de ini koko, dan a man lusu, dan a man fu taki, ma a sani dati a wan sortu fromu sani tu, mensen. Wi o go tapu en dadelijk, mi o gi en dadelijk fa dati de. Mi o taki en fa a de, mensen, mi o taki en lala lala. Daarom un mus sabi taki te den man e taki abra sontu wortu, na leki mi o tyari wan tra wortu kon baka san den man e gebruik, san den man no meki, den mus gebruik a wortu. A sani tapu na a pai. Mi o go poti wan pai. Mensen, a wortu pai, a no a wortu dati a man gebruik. Yu go taki, yu go tyari wan tangi go, bika yu no man pai wan konfo, yu no man pai wan obia, yu no man pai en nana tata. Yu sabi toch, dan fa yu o go taki yu o go poti wan pai? Fa? Yu no man go poti wan pai. Yu no man pai den. Na wan tangi yu go poti. Yu go tyari wan tangi fu taki tangi fu ala sani, meki a snapu nanga yu, fu ala sani waka bun switi nanga yu. Yu sabi toch. Dati na wan fu den wortu san den man tyari kon. Den man e meki en, no. A man dati e taki en, a uma dati e taki en, disi e taki en, ala sma e teki en over. Ma no, a no wan fowtu. Luku a wortu, witi. Yu man si, witi, de wind. Fa? A sani na a konfo. A konfo. Yu sabi toch, na dati na a nen fu den yeye. Den geestelijk, den geesten san de, want den konfo na geest. Yu sabi toch, mensen. Sma e meki wan lo wortu, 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 wortu. Èn te yu e luku dan yu e si taki, ei, na broko den man e broko saka na konfo. Yu e broko saka konfo, omdat yu e tyari wan lo sani, den man e tyari wan lo, den libisma e tyari wan lo sani, moksi kon, èn dan den e suku, dan yu e seri verwater. Mi o gi wan voorbeeld, mi o taki en krin fa a de, mi no e lai, mi no abi trobi. Luku den pokuman. Den pokuman fu tide, san den man e du? Den kasekoman, san den man e du? A dyersi den man no e meki singi moro. Den man e teki ala den konfo singi, e prei kaseko, dan yu e si den sma e go dansi, e seki den bela. A no broko yu e broko a konfo? Den sani dati a no fu den sani dati srefsrefi. Yu sabi toch? Den sani a no fu den sani srefsrefi, a no prei kaseko seko pe sma e go tan. Yu e si ala sortu sani den man e du ondro a tenti. Dan na konfo singi den man e singi. Hoe dan? Hoe? Yu sabi toch? A dyersi den man no man skrifi singi. Want na ala den konfo singi den man e teki, dan den man e prei. Den man e prei kaseko anga den man. Den man e bari wan lo sani tussen den singi. Moksi a singi anga wan lo nonsens. Dan meeste geval te yu si den man e prei, dan meeste geval den sma san e dansi e prei kisi konfo, dan te yu tapu sten, dan te yu sabi. Na soso bakru. A soso bakru e bari kon. Yu sabi toch, mensen. Daarom, un musu, leki kriyoro sama, un musu opo un ai èn luku san e pasa, taki ya so un sma, den suku broko, den kari den man, den sma, den libisama, no e sabi san den e du. Ma na yu e suku fu e broko yu kulturu, yu e suku broko en. Yusrefi. Dan tamara dan yu o kon dan yu e taki disi, dati, dati, dati. Nee, mensen, na yusrefi du en. Bika efu yu e kon ala den sortu sani disi dan broko e broko en. Broko e broko en. Yu sabi toch? Na broko e broko en, yu no e tyari en gwe. Yu no e tyari en go no wan fasi. Dan yu e aksi yusrefi fa. Hoe dan? Hoe now? Yu sabi toch? Yu e go prei gi konfo, ma yu e teki wan kaseko ben kai tapu. Want yu e yere a man de bekend. Mensen, mi o taigi wan sani, te wi o prei, te wi o prei, efu wi o prei gi den konfo fu unu, te wi o taki prei konfo. Efu wi o gi wan prisiri, gewoon prisiri, dan yu mag du den sani, ma te yu e taki mi o go gi wan konfo prei, mensen, un mus sabi, den man prei anga dron. No wan gitar, gitar sani no mus kon de, no wan piano, piano sani no de, mensen. No wan kopro tu nonsens mus de, mensen. No, dron. Dron. Dan yu e prei gi den konfo fu yu. Ma te yu mus luku altijd te den man e prei den kaseko sani kon. Yu mus luku omeni sma e bari kisi ingi ondro a tenti. Yu mus luku omeni sma e bari disi. Den sma e kisi konfo a heri neti. Wan sama, tu, dri sma, dan den dansi a heri neti prei kisi konfo dape. Suma e prei dape? Suma e dansi dape, un sabi? Na pikinman e prei dape toch. Dan yu e sani san yu e gi toch, dan yu mus sabi son leisi te yu du den sani dati, baka a sani neti dati yu no man sribi, tamara fu yu ede konfo e kon naki na yu ede bababab, taki yu o sabi pasa anga yu, san yu du. Ma dan yu o go gi na pokuman, of yu o gi na a, fa den kari en, a obiaman schuld, taki a obiaman no du dati, ma na dan yu. Bika yu mus sabi te yu e prei gi konfo, yu e prei gi konfo nanga dron. Un ferstan? Dan wi e go baka tapu den obiaman. A sidon a bangi obia. Toch? A sidon a bangi obia, mensen, na a obia dati, den obia dati, kon poti en so, den obia dati, den man dati e taki 99% ala tongo. Dati a sidon a bangi obia. Un no taki a wortu sidon obia. Un o taki sidon a bangi obia. Sidon a bangi obia. Winsi wan konfo waka doro na a man taki, e taki wan tongo, a man o man taki en. Èn zodra wan konfo doro, a man o sabi precies san konfo bari doro. Zodra yu leki libisma waka kon, èn yu waka kon anga wan apuku, wan dati, a man o si a man dati direct. Un no si ala den, kon taki efu yu abi feifi, siksi konfo, un no go denki dati a man o si ala siksi. A meestal na tu, dri konfo a man o si nomo na yu tapu. Te a kotluku, a e kotluku. Dan wi abi en now anga den tra man san e kari densrefi sidon a bangi obia. Ma meeste geval den no e kari densrefi so toch. Den libisama, den no e kari densrefi so. Ma mi na sidon a bangi obia. Bika mi sreka, a nana tata sreka mi. Seni a obia fu mi. Gi mi a obia gratis. A no seri en. A gi mi en gratis. Den gi mi en gratis. Den ben de kaba fa den ben de. Dan mi na sidon a bangi obia. Èn iniwan obiaman san sreka poti a bangi, san na tata gi en a obia, of den obia, toch, na sidon a bangi obia, den obia de kaba, den obia de fa den de. Bika obia sreka omen yari kaba fosi a sani, a nana tata sreka obia dati kaba. Ma sonten, sonten, yu abi fu poti yusrefi leki libisama tapu a pasi, sabi fu fa yu mus wroko fu anga obia. Èn yu abi fu du wantu, tu sani fu doro taki yu sidon bun na bangi. Èn mi o taigi yu wan sani tu, wan obia san sidon a bangi, efu a e kisi 20, 30 konfo, un no neem mi kwalijk san mi taki 20, 30, un no taki taki wan obiaman abi 20, 30 konfo, no, na wan voorbeeld. Oké, mensen. Dan a obia dati, den konfo, iniwan konfo, mensen, na wan obia. Iniwan fu den na wan obia. Sanede mi e taki iniwan fu den na wan obia, bika iniwan e wroko. Iniwan e wroko, a sabi en wroko tutu. Dati na te yu sidon a bangi, yu a wan sidon a bangi obia. Iniwan konfo fu yu e wroko, san de na bakabasi. A no de so taki, no, wan man no man e wroko of tu man, no. Alamala na obia. Un ferstan? Alamala na obia, bika ala wan fu den e wroko, ala wan. Bika te wan, fa den e kari en, wan apuku doro. Dan wan apuku gado doro, dan apuku gado mus sreka fu sidon a bangi, dan yu apuku, na yu apuku o poti a obia dati a bangi. Na yu apuku o poti na obia dati na bangi. Na a wroko dati de na tapu na apuku gado fu yu. Na a matu gado fu yu. Un ferstan? Daarom, te yu e waka gi a libisama, den wan san e prei obiaman nanga obia-uma, taki te yu doro na fesi na obia dati, den wan san den kari obia, den wan san den taki den na obiaman nanga obia-uma, te yu doro na den fesi, dan yu e si wan lo rommel, mi e taki en krin fa a de, wan lo rommel san den e du. Toch? Èn daarom te yu e waka doro na fesi den sma disi, of fosi yu doro, yu mus waka nanga ala san go na den fesi, yu mus waka nanga yu owru, yu mus waka nanga yu gon, yu mus waka nanga yu tank, yu mus waka nanga yu plein, yu mus waka nanga yu kapmes. Sanede mi e taigi un dati, omdat te yu go sidon fesi sowan sama, toch, dan den bigi sama fu yu o taigi yu precies taki ba, yu mus waka kmopo dape. Ma te yu no waka go nanga den sani dati nanga tapu na sama of tapu a sama dati, dan yu o sidon leki law. Want dan a sama dati o teki yu leki don. Dan o du, o taigi ala sortu nonsens. Èn na den sma dati san no e waka go tapu obiaman, obia-uma, e libi den bigi sama na oso, e libi den gon, den ten na oso, a den e go ini problema. Na den dati te den doro na wan sidon, wan sidon bangi obia nownow. Te den doro dape, dan yere san e pasa. Dan te den ben go na wan kwakzalver, dan kwakzalver e taigi taki den abi omen 80 konfo, den abi bere keti, den abi ala sortu keti, den abi ala sortu bui, ala sortu. Dan te den doro na wan sidon bangi obia, wan sidon bangi obia, dan obia e taigi taki luku no. Mi si tu konfo, wan apuku, wan kromanti, dan mi si wan fodu tu. A dati wan mi si. Dan a sma dati o luku yu, dan a o aksi taki, dan mi no mus abi wan bere keti, mi no mus abi wan bui. Dan yu o luku a sma, dan a bangi obia o luku a sma, aksi a sma taki, mevrouw of meneer, na san obia piki mi, a dati mi e taigi. A san mi si a yu, a dati mi e taki. San mi no si a yu, mi no o taigi yu. Fa mi kan taigi en, mi no si noti. Efu mi si soso dati. Dan yu o go taki now taki na obia dati no doro. Wan libisma lobi taki den sani toch. Te den go wan sma bangi obia, dan te a obia si so, dan den o taki, ah, a no doro, a no doro mi, a no doro mi. Mensen, mi o taigi wan sani. Den wortu dati un no mus gebruik den noiti. Te yu doro na wan sma bangi obia, na san a koti a taigi yu, na san obia taki, na dati a de. Ma yu no prakseri taki na obia no sidon a bangi. Ma na a pisi san obia si, a yuru dati, a ten dati san den konfo fu yu sori na obia, a dati a e sori. Un no go meki sani leki a kwakzalver. Leki a wan san no sidon a bangi. Un ferstan a tori disi? Omdati te wan obia sidon a bangi, èn te yu e waka kon fesi na obia, den konfo fu yu, toch? Den konfo fu yu noiti o sori wan obia ala sani direct. Den noiti o doro na fasi. Den o kon even sori wan, tu, dri. Dan trawan o tan a baka e wakti. Na te yu teki a obiaman san sidon a bangi fu du a wroko gi yu, dan ini a wroko dan yu e si tra sani de san a musu du. Fu di tra konfo san a obiaman kon si. Ma libisma e kisi fu taki, ah, a man no doro, a uman no doro. Nee mensen, a no so a de, a no so a de, un no taki a sani dati. Want efu a no ben doro, dan yu doro toch, dan noiti bo doro na en toch. En no bo go na obiaman toch, of obia-uman toch. Dan yu bo du yu sani srefi. Ma di doro di yu no sabi, dan yu waka go miti en. Dan di yu waka go miti en, dan a taigi yu so, dan yu no mus taki law nanga yu mofo. Dan yu tapu yu mofo bika yu no sabi. Yu no sabi bika san yu e si, a dati yu e si, ma san de a dungru, yu no, san de a dungru, yu no e man si. Wi libisama denki wi e si sani. Wi libi, leki fa mi sidon dya, mi no e si noti. Mi no e si noti, no, no. Na te a obia wani meki mi si, mi e si. Ma no te meki mi wani, mi e si. No, mensen. Want furu de san e lontu unu, san un no man abi, un no abi ai fu si en. Yu si te wi tapu ai, san wi e si so dungru. A dati wi e si te wi denki wi e si. Un no abi a ai fu en. Un ferstan? Te wi e si, na te a obia e gi en, e gi yu a ai fu en, dan yu e si. Dan yu e si sani. Dan yu e si ala sortu sani. Daarom mensen, un mus sabi taki sidon a bangi obia, na tutu tutu obia san de. A no taki te yu go dape, a man e wroko, a man e kari obia fu en so. Èn dan te yu go dape, a sama dati e kari wan heri tra fosi. A no taki dati a man dati no sidon a bangi. Nee. Ma yu abi son sma te yu go na den, den kwakzalvers. Dan den man e meki ala sortu sani. A soso meki yu denki a de a kondre, a de a sidon a bangi. Fu sabi te yu si wan sama, yu wani sabi te wan sama no sidon a bangi, toch? Dan efu yu kon fu e bari a yu koko kaba, opo a pusu e bari a yu koko, dan a teki presi. Dan te yu waka na fesi a sma, dan a konfo fu yu bari, toch? Dan yu bigin taki tongo. Dan a sma no man piki na konfo. Efu na wan bakru, dan yu tapu wan bakru e taki ini wan tongo. Dan a bakru bari, dan a bakru e bigin taki tongo. Dan yu, dan a obiaman, a prei obiaman, kwakzalver, toch? Of a uma no man piki na a konfo. Dan yu sabi yu abi te maken met een kwakzalver. Wan fufuruman, wan fufuru-uma. Èn te yu doro, te a konfo saka, dan a obiaman no man taigi san pasa, san a taki èn san a mus fu du. Dan yu sabi tu taki yu ben bezig met een kwakzalver, een schurk, uma, mannen. Want winsi wan pikinman Bari, dan a taki tongo. Na a sita bangi obia sabi precies anga suma a abi te maken. A sabi 100% anga san a abi te maken. Iniwan konfo san bari a koko na fesi na obiaman dati, a sita bangi obia, a man of a uma sabi precies anga san a abi te maken. Bika efu wan apuku bari, dan yu o si a apuku fu a man, a sita bangi obia o bari kon, o kon bigin taki, wan taa apuku bigin taki, dan yu e si na apuku fu a sita bangi obia o bigin kruderi, a o taki a sani tongo. Efu na wan tyiman e kon taki tongo, dan yu o si a basi, a sita bangi obia, o sidon luku na a konfo. Dan o lafu. Dan o lafu. Toch? Dan o seke en ede. Of san a e du. Want a sabi anga suma a abi te maken kaba. A no trobi sortu tongo e taki. Ma wan kwakzalver o taigi a sani, taigi wan law. Ai, mi sabi suma dape. Yu na soso, soso nonsens, soso nonsens, o brakoko, brakoko taigi. Un ferstan? Èn dan un sabi tu, a sani san e bari tapu a sma, san go doro fesi a kwakzalver, a sabi precies dati a wan kwakzalver abi te doen. Mensen, mi o taigi wan sani disi. Fu sabi te yu go fesi wan sita bangi obia, yu o si a verschil, of yu o sabi precies te yu sidon fesi wan sita bangi obia, a fasi fa a libisma dati de. Den man dati altijd rustig, den man dati altijd abi ten. A obia altijd abi pasensi, a obia no de nanga fetfeti. A obia sidon, a e sidon rustig. A leki te yu anga a man e taki, te yu anga a man e taki, a leki a wan tori a man e gi, yu anga a man e gi. Ma te yu go sidon wan kwakzalver, dan a probleem san yu o kisi. Kande fosi yu doro na a man, fosi yu waka doro taki wan sani, a man bigin taki kande. Taki ya, yu seti wan watra dape gi en wakti. Mi sabi dati e kon, mi poti a watra dape, a watra e wakti. Ya, mi si a kon fu yu waka doro kon. Ya, na so. Ala so sani a man o bigin taigi. Dan yu mus aksi yusrefi taki, ei, wakti. Dan kande fosi 2 minuten, dan a man o bigin taigi taki, o, un mus du a wroko snel of yu mus du a sani snel, want disi o psa nanga yu, dati o psa nanga yu. Efu yu no du a sani disi. Èn yu kan yere son leisi tu taki, ya, na yu vriendin du disi, na disi du dati gi en, na disi seni wan bakru gi dati. Èn meestal fa den man e lobi taki, den man seni bakru gi, vriendin seni bakru, yu disi, dati seni bakru gi, of yu mama of yu papa du disi nanga yu. Dati de kwakzalvers. Of yu abi wan kiri fu yu na famiri, un mus du a wroko disi, a wroko disi, disi tranga disi, efu yu no du en, a disi o psa nanga yu, ala so. Mensen, disi na den man san na kwakzalvers. Wan sita bangi obia, toch, mi o taigi unu wan sani. Te a man si wan konfo, a no ten fu wan bakru, dan a man o leg yu uit bun. Efu a man si wan kiri fodu, dan son leisi a man o taigi yu, luku no. Mi si wan kiri fodu ini a famiri fu yu, mi si wan tyiman ini a famiri fu yu, ma na wan famiri sani. Go na yu famiri èn go aksi taki so, so, so wan sani no de ini a famiri, dan yu kon baka na mi te yu kaba, te yu feni a tori dati. Te yu kon baka na mi. Omdat san ede, a man si, a obia, a bangi obia si ala sani kaba, ma fu meki yu sabi san a e taki, èn meki yu bribi san a e taki, a wani meki yu go aksi famiri. Of yu aksi efu yu sabi, efu yu abi kiri fodu of yu abi wan tyiman ini a famiri. Te yu pikin yu sabi, ma te yu pikin no sabi, dan a o taigi yu go aksi wan bigi sama fu yu. Yu o aksi mi taki, hei, wan bigi, mi na bigi sma moro. Of mi no sabi. Ma yu mus go suku wan. Want san a man o prei pangi te yu kon baka, te a man o towe gi yu taki, yusrefi o skreki. Dati na den star bangi obia. Wan kwakzalver o taigi yu taki yu abi wan kiri fodu, wi o puru en, dan a man o teki, dan a man o tyari, dan a man o taki, of yu abi wan bakru, dan a man o taki wi o puru a bakru na yu tapu. Ma a man no taigi yu so bakru de na yu tapu, a man no taigi yu pe a kmopo, a man no taigi yu fa a kai yu, ma a man o taki a uma o bigin wasi en, of a uma o taki a o bigin wasi en. O wasi en puru. Den man dati na kwakzalvers. Nanga den uma na kwakzalvers. Yu no kan wasi wan konfo, wan tyiman puru tapu wan sma, sondro yu no go onderzoek pe a kmopo. Sondro yu no, èn a obia, a star bangi obia o taigi yu precies pe a kmopo, fa a kon, fa a waka, ala so sani o taigi yu. Ma no taigi taki ei, wi o wasi en puru, no, no. Want a sani dati no e pasa leki bam, bam, bam. Nee. A no e pasa yu e go teki watra e towe tapu sma taki ai, mi wasi a bakru fu yu puru. So tu sa, a sani na, mensen. Mensen, a sani san den man e taigi unu. Daarom, mensen, un mus sabi, te den kwakzalvers disi o kon taigi yu taki, mensen, mi o wasi wan bakru puru na yu tapu, toch. Of mi o wasi disi puru. Of mi o prati. Of mi o wasi puru uit a famiri. Iniwan obia, iniwan obia san sidon a bangi, noiti o taigi yu so wan sani. Den man disi, of den uma disi san e taigi den sma den sani disi, den alamala na kwakzalvers. Oké? Want yu no man prati wan famiri. Yu no man prati wan bakru fu wan famiri. Yu no man wasi sma puru uit wan famiri. A sani dati de, I don't know. Denki even, hè? Denki even bun. Fa yu o wasi wan konfo kmopo uit wan famiri? Mi na Fiet, Perouti, Westerveld, moro de. San mi no sabi, a famiri fu mi bigi, toch? Dan yu o kon taigi mi taki yu o wasi mi puru uit Fiet bere. Fa? Fa yu o puru mi uit? Mi DNA na Fiet. Huh? Fa yu o puru mi uit a sani dati? Is onmogelijk. Dan fa yu o puru wan bakru san de ini a famiri, omeni yari kba uit wan famiri? A bakru dati sabi a heri bere, sabi ala sani. A sabi fa a mus waka, a sabi ala ini uku fu a famiri a sabi. Ini kibri uku a sabi. Ini wan tyinai presi fu a famiri a sabi. Dan fa yu o taigi wan sama dati yu o wasi en puru uit a bere dati, bika a bere, dan a bakru no moeilijk moro. Fa? Mensen, denki a sani dati. Den sma dati na kwakzalvers. Wan sidon a bangi obia o go onderzoek pe a kmopo. Fa a kon ini a famiri. San na a wroko san a abi fu du ini a famiri. San na a probleem san a de so, san e rigeri so. San na a probleem, dan a o dati, dan o kon, a sidon a bangi obia, dan a man dati o kon seti a sani kon meki mati kon tron, bika yu no kan tron feyanti nanga bakru. Yu abi fu tron mati nanga bakru. Ma yu sabi a sani toch, sama gi bakru pori nen. Dan den kwakzalver disi o meki yu frede, o taigi yu wan lo rommels, toch? Dan yu leki libisama san no sabi noti. Yu no sabi noti, noti kande over konfo. Dan yu o de ini paniek, want a bakru kande e naki yu, a bakru e du ala so sani nanga yu. Of nanga wan pikin fu yu of suma. Dan yu de a bruya. Dan yu o lon, bup, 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 futu. Te nanga lasi, no du neks. Te nanga lasi, a wan sama taki a man, uma sa taki o wasi yu puru uit a bere. Toch? Dan neks no du. Want a bakru de ape ete. A bakru no e go no wan presi. So na wan fasi dati yu kan si te yu abi te maken nanga kwakzalvers. Want na den rommels disi den man disi e taigi toch, nanga den uma. Ma te yu waka doro fesi wan man of wan uma san sidon a bangi, toch mensen, dan a man de helemaal tra fasi. Dan luku no, dan mi o taigi unu, te yu sidon fesi so wan libisama, wan san sidon a bangi, dan kande 1 yuru, 2 yuru no sari, dati a man e kon tan luku gi. Wan sama e bigin spiti kai doro, spiti kai doro. Èn den man dati, den sma dati, den wan san sidon a bangi. Toch mensen, un ferstan a bun, den wan san sidon a bangi. A no taki den lai tori. A no taki dati den man slow. Ma den man de nanga falek rustig. Feti feti no de. Ma te yu go a wan kwakzalver, na snel snel a man bigin bigin. Brrrr. Leki wan plane a man e go. Brrrr, brrrr, brrrr. A man e bigin, a man e lon te yu, bra, bra, bra. Dan a lasi kande afu of driekwart fu a sani, yu no sabi san a man taigi. Ma te yu doro na wan sidon bangi obia, te yu kmopo dape, kande a wasi, a man no wasi yusrefi, kande a man no du neks nanga yusrefi, ma na soso taki san a obia taki nanga yu, dan wan lusu kon ini yu. Yu e firi helemaal tra fasi fosi yu doro. A ten di yu doro waka doro, yu ben de tra fasi. Ma fu ete e gwe, yu e de helemaal fasi. Ma te yu go na wan kwakzalver, toch mensen, te yu opo na a man, yu ede ati. Yu ede ati, fala, want a man taigi yu, omeni san a man taigi yu meki yu e frede. Dati ben yu no wani go a osi wan tan na a man ofu a uma. Meki a man wroko direct gi. Want a man mofo krasi toch. Tori a man e gi. Maar hij is niet wat of zij is niet wat, den no wat. Den no wat srefsrefi. Sanede mi e taki dati, mi mag taki dati, omdat sanede, den man disi na oplichters, den man disi e brudu sma. Yu sabi toch? Omdat sanede den man disi e du a sani, den man disi abi a denki disi taki luku. Omdat san mi o leg wan sani uit dya even mensen, un mus sabi bun tu, hè. Yu kan de dape, hè, of mi kon taki mi no ben abi, wan obia no ben bari na tapu, mi ben abi kon wan konfo, ma a konfo san mi abi, mi kan yepi sama, kande mi e kon, wantu sma kon, a sma problem, a sma taki omeni e firi bun, dan mi taki oké, dan a konfo now e taki oké, mi kan meki so wan watra, a konfo sori mi taki ei, meki so wan watra, so wan sma, watra dya sma de wasi a sma. Of kande wan bakru go tapu wan sma, tapu wan pikin of tapu suma, dan yu de dape. Dan a konfo fu yu, pardon mensen, dan a konfo fu yu bari. Dan a konfo yaga a bakru, lon a bakru, wasi a pikin. Den sma dati son leisi, den sma dati toch. Te den sani dati e psa, dan den sma dati e denki dati wan obia e bari na den koko. Nee mensen. Nee mensen. A no so a de, a no so a de, a no so a de. Yu abi konfo. Te nowtu doro, dan den waka doro, dan den yepi. Ma no taki a sidon a bangi of no taki a wan obia e bari na en koko. Nono. Omdati iniwan obia, iniwan, no, kon mi taki, iniwan konfo mensen, toch? Iniwan konfo sabi abi koni. Abi koni, iniwan konfo abi koni. No wan konfo no sa e bari tapu libisama no abi koni. Iniwan abi koni. Ma no alamala obia. Bika te yu abi, te yu sidon a bangi, dan yu a obiaman, yu a obia-uma. Ma den sma disi, den e prakseri taki, konfo e bari, konfo sori mi sowan sani, sowan sani, of konfo sori mi wan dresi fu meki, fu yepi wan sma. A sma ben de a nowtu, dan konfo mi bari kon, dan a taigi mi taki du so, so, so. Ma dan yu o bigin prakseri, ai, mi obia e bari na tapu, ma obia mi kan wroko, mi kan go teki. Dan meeste den sma disi toch, dan den go na obia presi, obia kampu. Dan den go suku peti peti wan obiaman, den suku wroko nanga obiaman fu suku leri luku san a man e du. Dan gaan ze na apen. Toch? Dan den go na aap. Èn na den sma disi, ei, meki na konfo wroko, èn meki sma san abi werkelijk, werkelijk probleem, no man feni wan bun obiaman, omdat den man disi e verpest, den man e vernietig, den man e verneder a konfo. Den man disi e, den sma disi e suku broko a heri sani, dati sma no wani bribi ini a geestelijke wereld. Den man disi, den sma disi e prakseri tak' den du wan bun, ma den man disi na fufuruman, oplichters, schurken, dieven. Mi e taki en fa a de. Omdat te yu no sidon a bangi, no go prei dati yu sidon a bangi. Te yu na wan datra, yu no kan go prei dati yu na wan datra. Yu no kan go taki dati yu o koti wan man bere opo, dan yu o du wan operasi tapu a man tu. Na kiri yu o kiri a sma tu. Na srefi san wi e du, oplichters. Na srefi san wi e du. Yu go a datra skoro ma yu no meki en afu. Of den man si taki yu no kan de wan datra. Ma dan di den man taigi yu so, ma toch yu o go proberi en tu fu koti sma bere opo. Hm? Na kiri yu e kiri sma toch. Na srefi san den man disi e du, ma den man no e si en. San den man e si, groen no brada, en no brada, den man e si, den man e si moni. Den man e si fa den man kan leki sma op. Un e ferstan? Mensen tapu Facebook, odi odi. Mensen tapu YouTube, odi odi. Radio Guyana Konfo, mi e bari un odi odi. Mensen, daarom, un mu sabi taki te yu e waka na wan obiaman of wan obia-uma, no go soso boi, no go soso uma. Waka nanga ala sani san yu abi. Omdat saide, te yu doro, yu o sabi te yu doro na wan fesi, wan kwakzalver, of te yu doro na wan sama san sidon a bangi. Wan sidon a bangi obiaman, den sma dati, den a man anga uma, den sma dati yu o si den zeer zelden den o meki taki yu o firi, yu no firi welkom, of yu abi wan so, den o luku mandi mandi, te yu doro, yu taki goeiedag, goeiemiddag, hallo, hallo, den man syatu even anga yu. Yu sabi toch, no. Den man disi a tei tei den o fali anga warmte, blijdschap, ala sani den o fali anga. Den man o meki yu sidon, den man no bigin direct, ei, taki sani direct. No, den man o meki yu sidon rustig. Meki yu kisi yusrefi. Dan den man o bigin anga yu. Of kande bij son leisi den man sidon gewoon, kande wan heri afu yuru sidon anga yu taki gewoon tori, fosi a man bigin, of fosi a uma bigin. Dape yu kan si te yu doro fesi wan obiaman of wan obia-uma san sidon a bangi, den sma dati altijd abi pasensi. Den no de nanga nonsens, den no de nanga no wan, you know, of te yu o go na den, den o taigi taki luku, te yu e kon, yu mus tyari disi kon, dati kon. Den man o taigi precies san obia fanowdu. Èn a no furu sani son leisi. Son leisi kande a wan sani a man taigi, waka kon nanga wan sani nomo na en fesi, kande saide a man si taki no. Yu de a nowtu. Èn yu saka no dipi. Dan a man taki meki yu tyari so nomo kon gi en. Dan bij son leisi efu yu taigi a obia taki luku, mi no abi noti, yongu. Dan sonten a obia kan taigi yu, a bun, te yu kon, tyari wan batra watra gi mi, kon gi mi. Dati na wan obiaman san sidon a bangi, san ben de bifo, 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 bifo katibo. A den obia dati. Bika den obia dati, den man dati, den uma dati, toch? Mensen, den na ati, na ati, den abi trutru lobi gi libisama. Den abi sari-ati, te den si wan sama e kele, te den si wan sma no abi, ma den suku yepi. Dan den no trobi taki mi no abi noti fanowdu fu yu. Waka doro miti mi, mi sa hanka, mi sa fasi, mi sa du san mi abi fu du. Ma te yu doro na wan kwakzalver, o taki no mu kon na mi, toon nanga yu na ba disi disi tyari kon gi mi, mi no mu kon na mi srefsrefi. Mi no e borgu, yu no mu kon nanga tyaki na mi tapu tu, yu mu kon nanga plain cash money, yu mu kon nanga dala nanga euro. A dati den man e taigi sma. Den sabi precies fa. Want te yu go na wan obiaman tu, ma te yu go na wan obiaman san sidon a bangi. Dan yu waka fesi na obiaman, dan yu waka go, yu no meki no afspraak, dan yu waka go taigi a man taki ba, mi a nowtu so, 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 san nanga mi. A man dati, a uma dati noiti o seni yu gwe. Noiti o seni yu gwe, o taki sidon. Kon, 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 sidon. Noiti o seni yu gwe, noiti, noiti. O meki yu sidon. Winsi yu no go nanga noti, o meki yu sidon. Ma wan sani o taigi yu, te yu kon baka, tyari sowan sani kon gi mi, sowan sani gi mi, kon meki wi teri. Efu yu no tyari, a de na yu. Efu yu no tyari, a de na yu, a no de na obia. Te san miti anga yu, no mus kon taki dati a obia du. No, a de na yu, bika di nowtu bari waka de, a no aksi nowtu, a meki yu kon sidon na en fesi. Dan a luku. Ma te yu go wan kon a sani fu dati, a dati o de. A man taigi yu poti wan sani tapu a tafra. A man taigi yu taki poti wan sani tapu a tafra bika yu poti wan sowtu gi mi, ma a sowtu fa, mensen, den man lobi taki so, sowtu. San na san sowtu? Den man e taki sowtu na Sranan, na moni, ini a man. Yu mus sowtu mi anu. Dati na a belangrijkste, a bekende sani fu den man. Mensen, wan obia san sidon a bangi, en ati safu. Na Asiboi en ati safu, na obia dati ati safu te. Mensen. Te a safu. Bika san na tata safu tu. Na tata. No de nanga lawlaw. A sabi fa a grontapu disi de, a sabi fa libi, pardon, a sabi fa libisama de. Daarom mensen, yu man sabi te yu doro a kwaki sani fu tide, a te yu miti wan sidon bangi, wan obia san sidon a bangi. Dan mi o gi wan tra tori dya. Wi go kruderi wan tori dya, mensen. Yu na yorka. Sondro yu, toch, a yorka man libi. Ma sondro a meti disi, anga, sondro a meti disi, sondro a meti disi, na yorka kan libi. Ma a meti disi no man libi sondro wan yorka. Den aksi mi san mi e taki a sani dati. Omdat sanede, wan tori san mi go kruderi. Want dan, yu e si son sma, fu noti noti den go kiri wan sama. Noti noti den poti yorka gi sama. Dan yu e aksi yusrefi, fa dati e psa? Suma e taigi yu a sma dati? Na yorka e taigi yu a sma dati. Na yu eigen. Na yu eigen, dan yu e aksi yusrefi fa dati e psa. Oké, mi o taigi sama wan sani. A yorka fu yu e taigi, e taki, want dan e taki nownow, dan a yorka dati, a libi, a buba de gewoon. A yorka e taki ala sani, a yorka de altijd tegen, ma yu leki, yu mu, a yorka fu yu, a e wroko tu sasi, negatief, positief. Son leisi a de negatief, èn son leisi a de positief. Maar yu e aksi yusrefi taki fa a sani dati de mogelijk. A san a yorka de. Daarom, yu mus feti ala den, yu mus feti anga yusrefi. Yu mus feti anga yusrefi. Yu aksi fa, na yusrefi na yorka, yu mus feti anga yusrefi toch gewoon. Te a man taigi taki yu mus go teki a nen fu yu sutu wan sma, yu taki no, mi no e go sani. A tra se o kon taki yu sabi fa. No, yu no mus du en. Yu mus denki gewoon. Ma dan yu abi now yu konfo, dan yu konfo kon taigi taki luku no. O kon na yorka taki yorka luku a sani san yu wani du, yu no mus du. Daarom son leisi, yu mus sabi bun son leisi toch. Yu e yere wan sani taigi taki, ei, yu no mus go dape. Of a taigi taki, ei, go, go dape. Ma dan yu yere wan sani taki yu no mus go. Na yorka taigi yu fu go, ma na a konfo e kon taigi taki yu no mus go dape, bika a konfo si san o psa. Dan a konfo taigi taki yu no mus go dape. Want pe a yorka fu yu wani tyari a buba go, a no wan bun sani. Daarom, a de altijd fu yere èn meki taki yu e go denki ala tu fasi. Yu e go denki a yorka anga a konfo. Bika sonten, sonten toch, yu go fesi wan obiaman san no de a bangi, dan yu skin, wan konfo e taigi yu taki, ei bun, yu mus opo mopo. Ma dan yorka fu yu e sidon ete. Te yu yere a sten taigi yu opo mopo, dati na den konfo e taigi yu taki yu mus opo. Want pe yu de dape a no bun. Of a sma no abi den konfo fu man wroko yu. Dan yu no mus opo direct. Yu mus opo yusrefi direct. Yu no mus tan sidon. Ma a yorka fu yu now, a e prakseri taki yongu, san, mi pai moni kba yongu. San yongu, mi no wani opo ya, mi e si en, efu mi opo yongu, san o psa? Dan yusrefi nanga a yorka fu yu e kruderi now nanga ensrefi. Taki, yu no, taki no, mi e si en, no man, mi kon so farawe, kande a man kan yepi. Ma den konfo fu yu taigi yu kba opo. Na leki so, wan sma e go na wan kwakzalver, wan san sabi go san go teki, san a man go teki bakra nanga yorka, e go na taki, e yere no. Mi wani wan bakru, mi wani du wan tori nanga bakru. A wan sani na en baka e taki yu no mus du en. Ma dan yorka e taki, o, kon du en man. Ma a sani na baka e taigi yu, a konfo na baka e taigi yu, no du en. In plaats yu yere, want dan yu si taki o taigi yu, a yorka fu yu o taigi taki, no span yongu, no span. Ala sani o go bun, no span. No span, un o go du a tori, want so, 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 bam. Na yorka fu yu. We si en toch. Na yorka fu yu e taigi yu fu go du ogri. A yorka fu yu na, te yu si wan man e fufuru, e du ala so sani, na yorka fu en meki en du en. So yu si den sma taki, ei, sowan sma kon baka, a ben de so, dan a ben de, dan a skin dati ben de so wan ten, na san a sani san a ben du ben sa. Omdati a yorka dati kon baka, èn a yorka e du den sem sani. Na leki te, toch, arki bun. Na leki te wan bakru san de ini wan sma bere, den teki en fu kiri, na soso dati o du ini a bere. Solanga wan obiaman no kon kruderi nanga bakru dati, na fasi a tori dati o go doro. O tan go doro, tan go doro, tan go doro, tan go doro te. Ya, yu si dati mi taki, yo, sa, yu sa taki, ni mensen, un denki bun. Denki a sani disi. Wan buba, yu, luku fa mi sidon dya, toch? Fa mi sidon dya. Na meti disi. Te a no man moro, san o psa nanga en? Ei, gwe, ei, tapu. Te a ati no man moro, ala sani e tapu, bup. Ma yorka snapu leti dape, neks no sani nanga yorka. A buba no, a man no man de ini a buba moro, a man e go a seisei go snapu. Dan a buba e go a sabana, e tron doti. A yorka e go a sabana tu. Efu yu, a yorka fu yu ben du ogri, te a yorka dati o mus kon baka, na a sem sani o du, o no o kenki. Daarom un luku altijd, yu abi tu fasi. Yu abi ala sortu libisama. Yu abi libisama san e furu, san e du ala sortu sani, èn yu abi libisama soso bun. Yu abi libisama san e leri bun na skoro. Yu abi libisama e teki slow fu leri. Èn yu abi libisama no wani leri srefsrefi. A so den yorka de. Yu o aksi yusrefi fa na tata seni so yorka kon. Fa? A sa meke. No sabi, no sabi, mi no sabi, mi o taigi yu tru a fasi. Mi no sabi san ede a du dati. Iniwan konfo abi en eigi sabi. Iniwan yorka fu wan libisama abi en eigi fasi san e du ini en libi. A so yu mus luku en. Daarom iniwan konfo san e bari tapu wan libisama abi en eigi sabi. No wan konfo san e bari tapu wan libisama no abi wan koni. Den abi wan koni. Iniwan fu den. A no te taki yu no tan bangi. No de taki yu, den konfo san de na yu no sabi noti. No, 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 no. Srefsrefi. Den abi den sabi. Ma den no e sori en na fa wan obia e sori en. Ma den abi den sabi. Efu yu go luku bun fa yu e libi, fa son sani e pasa ini yu libi, dan yu aksi yusrefi fa den sani dati e pasa. Fa mi kan tron wan datra, fa mi kan tron wan verpleegster, fa mi kan tron wan juffrouw, fa a e go dati so, so, so e pasa. Yu o prakseri taki hei, na gewoon mi koni, mi koni, ik ben knap. Yu sabi toch, yu kan go èn yu kan luku wan sma taki hei, no, no, no. Yu, mi si dati kon sani no banga esi tyon. Ma yu te yu go a oso go piki wantu wiri, te piki soso dan yu wasi yusrefi. Dan te a sma go, dan a sma wasi ensrefi, dan a sma kon na yu taki ei yongu, a sani sete mi na wan falo san mi firi bun yongu. Fa dati sa? Na konfo fu a man, fu a sma dati, di a sabi fu taigi a libisma dati. Daarom mensen, un no meki spotu nanga unsrefi. Un no denki taki, ya, wan obiaman wawan kan du so, so, so. Nee. Yu leki libisma, a obiaman kan du moro, moro dan yu leki san abi konfo, san de gewoon. Ma a no taki dati den konfo san yu abi, den no sabi noti. Alamala, bakru abi en sabi, yorka, ala sama abi den sabi. Alamala kan du wan sani. Na yorka san e tyari a buba disi. Ma du san, na en e tyari waka, want efu a no teki, efu a no tyari, te yu go sribi, na en e go sribi. A no man, a no man, efu sondro a yorka, yu no man waka, yu no man du neks. A buba na noti. Un ferstan, mensen? Daarom, noiti un mus denki taki, of meki sma taki taki yu a soso boi, of yu a soso uma. No meki sma taigi yu den law disi. Yu na man fu yusrefi, yu a uman fu yusrefi, bika den, a yorka fu yu, nanga den konfo san de na baka, san e hori baka gi yu, e hori baka gi a yorka fu yu, san e sori a yorka fu yu sani fu du. Den abi sabi. Den abi sabi. Want gewoon so yu de karisi, yu kisi wan boskopu taki ai, yu mus go wasi watra. Yu mus go meki wan watra. Dan gewoon yu e waka go, yu e piki wiri. Yu no sabi srefi. Te yu kon a osi so, yu sori den bigisma, luku san mi piki. Den luku taki, hm? Dan suma taigi den wiri disi? Mensen, na a konfo san de nanga yu, èn yu so dati betekent den konfo abi den sabi. Iniwan fu den. Iniwan fu den. Ma sani de nanga libisama nanga yorka fu yu, yu mus sabi fu tron wan nanga den alamala. Un alamala mus tron wan, a yorka nanga den konfo mus tron wan, dan ala sani ini yu libi o go na fasi. Solanga a yorka nanga den konfo no man kon tron wan, problema. Solanga yu nanga a bakru fu a famiri no man kon wan, na problema. Un ferstan? Solanga yu nanga a kiri fodu no meki wan mofo fu taki taki so, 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 yu abi wan problema. Un ferstan? Daarom sabi, iniwan libisama sidon a bangi wan fasi, ma no sidon a bangi leki wan obiaman, ma sidon a bangi, ma no sidon a bangi leki wan obiaman. Un ferstan bun? Mensen, un sabi mi taki. Un arki bun. Iniwan libisama sidon a bangi na a fasi, ma no sidon a bangi leki wan obiaman. Daarom, efu yu no sidon a bangi na a fasi, no prei obiaman. Ma yu sidon a bangi, ma yu no sidon a bangi leki wan obiaman. Un denki a sani san mi taki bun. Daarom, no prei obiaman efu yu no sidon a bangi leki wan obiaman. Ma yu sidon a bangi ini wan ten. Want den konfo san yu abi, abi sabi. Iniwan fu den. A no taki te den no bari yu koko, dati den no de. Wan son man e prakseri, ah, mi no abi konfo, mi no abi apuku, mi no abi disi. Bika noiti wan konfo bari den ede. No, no. Ma den fergiti taigi taki den boskopu san den kisi, bika libisama e lei. Mensen, bo wani taki wan sani. Libisma e lei den kaka. Libisma e lei. Den go taki no, mi no e kisi boskopu, no, mi no de nanga den, no, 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 no. Ma den boskopu san den teki, san e tyaka den koko, den no e taki. Daarom un no teki san libisma son leisi e taki tyari kon gi. Taki ya, mi no e bribi den sani dati, mi no e bribi konfo. Mi no kweki so. Ma den no e taigi taki den ben kisi wan boskopu so, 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 so. Daarom mensen, a moro switi ini a libi disi, moro di un de sidon. Yu mus sabi, yu mus altijd meki a yorka fu yu kon tron wan nanga den konfo fu yu. Daarom te wan sma taki yu mus kon lobi yusrefi èn bribi ini yusrefi èn kon tron wan na san dati. Solanga yu kan tron wan nanga a yorka, nanga den konfo, dan ala sani o waka switi. Maka de altijd. Èn yu mus luku bun altijd fu maka. Want a de altijd. Zodra yu e du bun, maka o sutu en ede kon. Zodra yu e du bun, yu o yere bari. Sani e bari a strati. Ma yu no frede. Bika solanga yu e libi bun nanga yusrefi, solanga yu no e kiri sama, solanga yu no e diki olo gi sama. Solanga yu no e seni sani go gi sama, solanga yu no e dyarusu tapu sama, yu no abi fu frede. Daarom den e si te sma e taki den e dringi dresi wakti siki, den e dringi tapu, den e dringi a sani. Yu mus luku bun, na den wan san e du ogri e du den sani dati. A mi taki dati. A mi taki dati, no e si en taki a sani, mi no e toobi fu taki noti, bika na a tata e gi mi a booko fu taki mi e taki den sani disi fa a de. Dan mi sabi. Yu no abi den sani dati fanowdu fu poti a yu mofo. No, no, bika te yu tron wan nanga yu konfo, nanga na a tata ke gi a man, dan yu no abi toobi nanga noti san e pasa. Dan winsi san den seni kon, winsi san, dan alamala o fadon a doti. Alamala o fadon a doti. Fosi den doro, den fadon a doti kaba. Daarom mensen, tron wan nanga yusrefi. Tron wan nanga yusrefi, dan yu o si. Bribi ini yusrefi, èn lobi te yu e taki bribi ini yusrefi. Bribi ini a yorka nanga den konfo, tron wan, dan ala sani de bun. Yu no mus twijfel. Yu no mus de a degedege. Want te yu de a degedege, dati betekent, te mi e taki degedege, dati betekent yu a yorka dya, den konfo dya, dan yu go so, dan yu go so, dan yu go so, huu, dan yu go so, dan yu go so, a mus kon so. Te a de so, dan ala sani switi. Mensen, goedemorgen, goedemiddag, goedenavond. Mensen op Facebook, Radio Guya Konfo. YouTube, un alamala dape, mi e bari odi, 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 pe un de. Abra watra, Sranan kondre, Brokopondo, Sipaliwini, Para, Nickerie, Coronie, Dritabiki, Bowfo, Brokopondo, un alamala dape a stuur, dape mi e bari odi, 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 odi. Den wan na België, Nederland, Engeland, Duitsland kondre, un alamala san mi no kari kondre kon, mi e bari un alamala wan switi, switi, switi bakana disi ini a sonde, ini a neti pe un de. Un tan hori san un abi. Un tan hori san un abi, tan hori tapu, un tan tapu a pasi fu a Nana Tata. Un tan na en tapu bika na dati na wi. Unu na unu, èn un tan unu, bika wi a unu. Mensen. Mensen, odi, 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 odi. Mi e taigi un grantangi, lespeki nanga sakafasi di un teki a ten fu kon tide èn arki mi. Ma san mi taki tide, un sidon go prakseri san mi taki. Un go de nanga unsrefi, un go de nanga den bigi sama fu unu. Dan un sabi taki efu mi taki tru, efu mi taki lei. Ma Nana Tata, en e teki frantwortu fu ala sani san mi taki tide. Bika na en gi mi a mofo fu taki tide. Na en gi a obia koni, a sabi. Meki mi taki tide. Dan mi e bari odi, lespeki nanga sakafasi. Odi, odi, Sanama, oi. Odi, odi, Pouto, mi e bari odi. Baa, te mi kon singi dan baa oko. Baa, mi e bari odi, lespeki, gaani. Odi, odi, odi.